Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Mai y 7th. Gras i ddechrau. Diwrnod newydd ithfoli a thaddoli. Cyfle roi tân o'r newydd yn emboliau, tân dros achos yr arglwydd Iesu Grist. Gad i ni dy deimlo'n agos heddiw eto, a bendithiau'n cwmni a'n gilydd. Amen. Ni ddarllen ychydig o adnodau ar ddiwedd penod 4 yn yr ail lythyr at Timotheus. Dyma gyfarchion i gloi gan Paul i Timotheus. Cofia fi at Priscilla ac Aquila, a phawb yn hi o Nesiphorws. Mae Erastus wedi aros yn Corinth. Mae Trophimus yn Sal, ac roedd rhaid i mi ei adael yn Miletus. Plis gwnaed y orau glas sydd o dyma cyn i'r Gaeaf gyrraedd. Mae Ewbwlos yn cofio ata ti, a hefyd Pwdens, Linus, Claudia. A'r brodyr a'r chwiorydd i gyd yn cofio ata ti. Dwi'n gweddio bydd yr arglwydd yn damddiffyn di, ac y byddwch chi gyd yn profi helioni'r hyfeddol Duw. A dwi'n troi at gymal y fan yna yn yr un benod, yr un llyfr, am y geiriau bydd ddyfal i ddyfod cyn y Gaeaf. Bydd ddyfal i ddyfod cyn y Gaeaf. Apel dair yr apostol Paul i Timotheus o'r carchar yn Rhufain, tyred cyn y Gaeaf. Ofnai Paul i stormydd garw y Gaeaf rwystro Timotheus rhag croesi'r môr ato. A synhwyrau'r hen apostol, os byddai Timotheus yn oedi y byddai'n rhy hwyr, gan ismeddai mae'r amser i mi adael y byd yma wedi dod. Felly, a dwi'n dyfynu eto, gwnaed y orau ddod yma'n ddian. Dywed Colin Morris mae'r apel hon i un o destunau mwyaf poblogaidd pregethwyr yr oes hon. Wel, beth bynnag am hynny, mae'n apel amserol a buddiol heddiw. Ond nid oes angen yr apel dair hon ar werin Cymru i ddychwelyd cyn y Gaeaf. Deffro o'i trwmgwsg a'i difaterwch. Dychwelyd i'r capel cyn y Gaeaf, cyn iddi fynd yn rhy hwyr. Ac mae yn rhy hwyr i nifer o eglwysi gyda llaw. Dychwelyd cyn i dynged pob capel fod yn debyg i gymaint yng nghefn gwlad Cymru. Llunwyd pennill gan Cynnan flynyddoedd yn ôl, pan oedd capel bach Nanhoron ar fin cau. A mae capel bach gwyn galchog am ellafoedd hen wlad Llŷn, dim ond un cwrdd chwarter eto, ac fe'i ceir, dim ond un. Ydy mae'r apel sy'n ein testyn yn un addas iawn heddiw. Tyred cyn y Gaeaf, cyn iddi fynd yn rhy ddiweddar. Yr esgus gan lawer yw nad oes amser ganddo. A mae mwy o oriau hamdden heddiw na gaf i gennym erioed. Gwelsom wireddu breuddwyd y tadau, a dyma ddi breuddwyd hwy, 8 awr o weithio, 8 awr yn rhydd, 8 awr o gysgu ac 8 swllt y dydd. Na ni hen rigwm. Ie, digon o hamdden, ond neb yn hamddenol. Does dim amser i aros, ond yna fe peth peryglus yw aros. Mae perygl i'n hoes ni mewn aros yn hawelwch y capel. Perygl o sylweddoli ble ry'n ni'n mynd. Perygl o weled i ble mae'r byd goleuedig yr unfed ganrif ar 20 yn mynd. Y perygl o sylweddoli beth i ni'n adael yn etifeddiaeth i'n plant. Pentwr o arfau niwclear, a bywyd mor wag a diamcan mewn byd o hiliaeth a chasineb. Byd lle mae gwario ar y cyfoethog yn bwysicach na chynnal y tlawd. Rhedwn hwnt ag yma i geisio pleser, a hwnnw heb yn diwallu, ond mae arwyddion amlwg fod y Gaeaf yn agos, a dynion heb ddim ar ei gyfer. Mae'n cyddyffnu fel y gneuen, ond y tu fewn mae eneidiau blinedig. A gwaith a hynny ambell dro hefyd. Sdim llawer wedi newid ers dyddiau'r hen Cynnan, a'i bryddes Difab y Bwthyn. Roedd mynd ar y jazzband, a mynd ar y ddawns, a mynd ar y byrddau lle roedd chwarae siawns. Roedd mynd ar y gwirod, a mynd ar y gwyn, a mynd ar y tango, lun wrth lun. Roedd mynd ar y chwerthin, a mynd ar y gan, a'r sŵn fel clint darddach draen ar dan. Ie, digon o fynd, ond mynd i ble. Tlodion oeddem heb wybod ein bod yn dlawd, eneidiau wedi marw'n trigo mewn cnawd. Ie, tyred Gymru i'r capel cyn y Gaeaf. I afel o ddifri yn dy dreftadaeth, a'i nillwyd i ni, drwy chwys a gwaed gynt. Roedd hen addolwyr fe eglwys i yng Ngapel Seion yn falch o goeden ar gae'r clos i gynnig cwrdd oddi tanni,
yn barod i fynd i'r llys yng Nghyfyrddin, a thalu ffain yno, am fyny bedyddio eu plant yma. Arloeswyr oedd rheini. Heddiw mae yna heol rydd. Mae mynych droedio ganddynt hwy a'i tebyg ym mhob ardal, tua'r capel wedi gwneud llwybr troed syml yn ffordd lydan a gored i ni. Clywais am gyngor plwy yn astudio llwybrau cyhoeddus i plwy. Ar y map gwelsant 2 lwybr nad oedden nhw'n neud sens. Un yn gorffen y swta yng nghanol ca, a'r llall yn gorffen ar ben bryn. Eithwyd ati gerdded y llwybrau yma. Y llwybrau na wna'n sens iddynt. Ac fe ddarganfu'r cyngor, y synwyr oedd iddynt. Y llwybr ddarfyddai yng nghanol cae, roedd ffynon yno. Y llwybr ddarfyddai ar ben bryn, roedd golygfa fendigedig oddi yno. Ar ffordd y capel mae ffynon o ddwfr bywiol, a mae yna gopa bryn, lle geir llawn olwg o'r tir. Gafeilwn o ddifri yn y blychau sgwar a frosgo hyn, oherwydd o'r blychau hyn y daeth enaint ein doi a'n hechto i ni. Os llwm ei llun, os trwsgwl ei trem, Caersalem, Sion, Soar a Bethlehem. Ond mae'r Gaeaf yn dod. A rhaid i ni apelio ar y bobl sy'n dweud nad oes amser ganddynt i ddod i'r capel. Dewch cyn y Gaeaf, cyn iddi fynd yr hyd ddiweddar. Esgus arall a glywn yn aml am beidio dod i'r capel yw, mae'n ddigon bian. Mae digon o amser. Mae ddigon cloi to. Digon o amser. Dwi wedi sôn am lwybrau gyhoeddus. Dyna hawdd yw colli'r hawl i lwybr. Dim ond esgiluso chydig a dyna right of way yn diflannu. Pobl ddim yn defnyddio'r llwybrau a cholli'r hawl. Petai ni ond wedi defnyddio, na oedd hi'n dyfe. Gai dyfynnu o 6 benod llyfr y Diarhebion, a 2 yw cyfeithiad Beibl.net fan hyn. Ychydig bach mwy o gwsg, 5 munud arall, swatio'n gyfforddus yn y gwely am ychydig. 2 bobl fel yna yw gwrando geiriau Wil Ifan, llwybr manwell llebu'r emynau, a draen yn drwch ar weddiau, a'r sain cerdd y drysni'n cai, a danadl llebu'r doniau. Ie, cofiwch am y glaswellt yn tyfu yn y set fawr. Nid capel ac adeilad yn unig fydd wedi mynd, ond goleuni, angor ac arweiniad ardal gyfan. Roedd gan DJ Lewis stori ar gyfer y bobl hyn. Yr hen ysgerbwd a'r adar yn gwledda arno. Y llun ei garion nes i'r rheiadr. Digon o amser, dal i fwyta, ond aeth sprei yr rheiadr dros ei hadenydd, a'i pwyso i lawr fel na allent ei hedeg oedd no. Eithant i'w tranc dros yr rheiadr. Digon o amser. Dyna'r union beth rydyn ni'n fyr ohono. A da i ni grederied byd amser wrando'r apel, tyred, cyn iddi fyned yn rhy hwyr. Yr union wendid hwn oedd i'r 5 morwyn ffôl yn nameg yr Iesu. Fe fyddwn ni'n oreit. Pan deithant at y drws caeedig, daliant i gredu hynny. Agor i ni, agor i ni. Ond rhy hwyr oedd ei hanes. Caiwyd y drws. Ond nid oes ffeinali ti ofnadw yn y geiriau yna. Caiwyd y drws. Chi'n cofio prentistiaid y diafol yn chwilio am ffyrdd i greu argraff arno, ac yn bygwdd pob math o bethau ar ddyn, ar un a blesiodd y diafol wrth gwrs, oedd yr un ddwedodd, mi ddweda i fod digon o amser ganddynt. Ond y gwir yw nad oes digon o amser gennym. Mae arwyddion amlwg fod y Gaeaf yn dod yn hanes Capeli Cymru. Mae wedi cyrraedd sawl ardal pe myddwn yn onest. Gwrn yn iawn fod llawer yn dweud, ond pa waith am hynny, ond ni ddaeth i'n bryd i ni gladdu'r gyfundrefn. Fe wn i'n iawn yn olech tystiolaeth chi'ch hunain. Beth yw'r ymateb? Yr ymateb a gewch wrth ofyn i ambell esgil iswr ddod i'r capel. O, sy'n rhaid mynd i fanna i fod yn Gristion. Dwi cystal â neb o'noch chi. Dwi'n gwneud gwaith Crisnogol. Claddwch y gyfundrefn. Crisnogaeth di-eglwys fydd Crisnogaeth y dyfodol. Pa wahaniaeth fydd i ysgeir y capel yma? Dwi wedi pendroni llawer a dyn nhw'n iawn. Fi'n mynd trafod hyn gyda gweinidog arall ac fe fi yntau'n pendroni.
Tybiau fydd o gael yr ateb wrth wylio'r teledu un noson. I'm sorry, ladies and gentlemen, the sound has gone, we will continue with the vision. Chi a'ch canu ymynu a'ch bregethu tua'r capel na sŵn i'r gwbl. Ni wna wahaniaeth pentewid. Rhoi taw ar yr emyn y weddi ar y bregeth, we will continue with the vision. Ond arwydd o cael oedd y frawddeg nesaf gan y cyhoeddwr teledu. I'm sorry, but the vision has gone as well. Diflannodd y cyfan ym ychydig wedi colli'r sawn. Na, nid yw'r syniad o Gristnogaeth ddi-eglwys yn apelio ataf, med y gweinidog hwnnw. Mae gwir angen yr apel ar ei Gymru ddychwelyd cyn y Gaeaf. Heddiw. O arglwydd gwnawn ni'n ddisgyblion i'r Iesu bob un rhag gweld cael yr un capel ben bore di llun. Tybed a ddaw Cymru yn ôl i addoli ein harglwydd yn ei dŷ. Mae'r rhaid i ni barhau yn ein hapel mewn gair ac esiampl oherwydd gan eglwys y Duw byw mae'r gwir fal mi'n dyddiau. Oddi tan y datblygiadau mawr gwyddonol y clywn amdanynt, mae yna grac peryglus yng ngwareiddiad dyn. Dim ond y byddar sydd eb glywed sŵn y cracio. I ni fel pe bai mae'r fwrdd y Titanic gynt yn dal i ddawnsio. Y Titanic, the unsinkable ship, a'r mynydd ia wedi'i rhwygo i gwylod. I ni wedi cyrraedd i ben ffin hen ffolineb, a'n byd meddw yn rhithro'n sicr at y dibyn, ac yn llusgo'n plant ni gydag e. Be sydd o flaen ein plant? Beth i ni ymroedd yn ar gyfer y Gaea? If things continue as they are, our children's heritage will be the 3 B's. Beer, bingo and bombs. Gwell na 3 B fyddai cael un ec iddynt capel. Os ydych chi eisiau 2 ec, mi fyddwn yn ychwanegu Cristnogaeth a Cymraeg. I'n galluogi fod yn gryf yn ein apel. Pa weddi well na geiriau emyn J.J. Williams. O disgyn ysbryd glân o'r nefoedd wen i lawr i gynnar dwyfol dan yn ein calonnau nawr. Ddawn ar oddau sgynt i ddeglwys pan oedd wan, a wnaeth ei gweiniaid hi yn wrol ar daran. Oedd gari trafon byw a rhodio gyda thi, a roglau meisydd Duw fydd ar ein gwisgoedd ni. Beth ddylanwadodd fwy arno ni? Ond nid ffyddlondeb yr hen gymeriadau. Mae apelio mewn gair yn dda, ond gwell lawer fydd apel ein ffyddlondeb personol i dir arglwydd. Mwyn ei enw. Amen. A gair o weddi i gloi. Diolch i ti o Dduw am ein galluogi i fod yma. Diolch am hwyluso'r daith at ti. Diolch am y ddeiar mae'r ydym yn byw arni. Y blodau hardd y golygfeydd godidog. Diolch am gweld y law di yn ysblander y byd o'n cwmpas. Maddau nad ydym o hyd yn gwerthfawrogi'r hyfrydwch yma, ac yn achwyn yn barhaus am dywydd ac amgylchiadau anffafriol. Par ni sylweddoli fod angen pob tywydd i berydd planhigion dyfu, a blodeuo a chyrraedd ei llawn ffrwyth. Gofynnwn ni ti fwrwd y gysgod os yr rhai sy'n dioddef o unrhyw anhwylder, gan gryfhau llaw o gyfalwyr sydd yn ei cynnal yn ogystal. Bydd rhai mewn ysbytau, rhai mewn cartrefi gofal a rhai yn gaeth yw cartrefi hunain. Ble bynnag y bo galw amdanat, dangos dy drigaredd i bob un o'th blant. Erfyniwn am dyfendydd a rhai sydd yn llyfurion y wynllan, ac yn ceisio lledaenu dy deyrnas, a radeg pan fod cymaint o hunanoldeb a diffyg disgyblaeth yn peri ddifaterwch lywodraethu. Diolch am wasanaeth pawb, fi ag sydd yn cario dy air di yn cymdeithas. Bendithian gwaith, bendithian cyfraniad pa mor fach bynnag y bo, ac arwenni, yn negwyddorion dy fab Iesu Grist, y bugail da. Amen.